Oh oh, c'est Driver, a.k.a. lui-même. Et je suis avec deux personnes qui sont là pour le RC14 parce qu'il y a un fou battle qui se prépare. Mais d'abord, je dois présenter mes deux acolytes comme d'habitude que vous connaissez plus que vos meilleurs amis. Je parle bien sûr de Batsam. C'est toujours Batsam, les choses se passent ou quoi le morning? Je vous prends un FIFA 19 quand vous voulez, y a pas de problème. Le défi est relevé. Maintenant, je parle de mon gars Stunner qui est sur ma droite. Fils de JR et Wing d'Alexis Carrington, je suis le plus grand bad motherfucker et il n'y a que des grands... Ouais, c'est mou aujourd'hui. Spécial dédicace à toutes les ligues, spécial dédicace à la page Command Contenders. Spécial dédicace aussi également à mon gars Denis. Ça roule. Bon, maintenant on va s'occuper de ce battle parce que ce battle est fou. Sur ma gauche, on va le laisser se présenter. Donc Parano, aka Grand Corps Guéri, aka lyriciste Baptou, pour l'occasion. Et je souhaite un bon battle. Let's go. Yeah. Sur ma droite. Madou, gangster-le. Bon, toi, ça va être vite fait. Je suis meilleur que toi. Des raisons pour le prouver, il y en a 3. J'ai battle au Québec, j'ai battle Wojtek. Pas toi. Let's go. Madou a gagné le Quintos, il a choisi, c'est Parano qui va commencer. Parano, quand tu veux, premier round. Le nouveau ligue, vous êtes chaud ou quoi? C'est du genre. Genre. On commence les hostilités. Premier round, je t'allume d'entrée, je conne dur, pote. Faut que tu saches que dès le départ, je te vois pas comme une pointure, gros. Mais ma douce, tu reviens bouillante, t'es pleine d'espoir. Donc j'écraserai ce battle comme une clope et ne laisserai derrière moi qu'une vulgaire traînée noire. Et oui, en baston, tu me casses peut-être la gueule. Mais pas dans ce domaine. Tu te prends pour un dieu, mais le vide qui t'habite est assez colossal. On est des artistes. On doit peindre des toiles aux mecs. Et loin de moi l'idée de ressasser un passé colonial, mais perso, je fais dans le tableau de maître. Toi, t'as du mal à ne pas dépasser dans un cahier de coloriage. T'es lourd, Madou, mais vraiment. Ouais, c'est mal fait, je suis d'accord. Rien en finesse, t'as pas la maîtrise des mots. Mais Clash se constitue de punch, de référence, de pattern, de flow. En fait, ce battle, c'est comme un culturiste avec 2 poids différents. Non, on n'est pas des alter ego. Merci. Puis mon idée va sûrement t'amuser. Mais t'imagines, si on fusionnait, ce serait trépidant. Je serais enfin black et musclé. Toi enfin grand et intelligent. Mais, t'as des phases qui font réagir. Tu sais, quand t'engueules un spectateur car il parle pendant ton couplet, tu lui envoies un « ta gueule » d'un cri dégoûté. Mais connard, si t'essayais d'être bon, tu lui donnerais sûrement envie de t'écouter. Puis t'as dit à ma race que t'avais pas de syntaxe, mais que t'avais les seins de sa sœur. Bonne idée. D'ailleurs, c'est clair que t'as pas de syntaxe. Et vu d'ici, c'est vrai que t'as les seins de sa sœur. Bonne idée. Bonne idée, excuse-moi, mais quelle pétasse. Et comme elle, tu sais pas fermer ta gueule, c'est grave, on pourrait parler de coïncidence. Mais ça explique tes temps limités de garde-à-vue, hein. T'as toujours eu du mal à garder le silence. Pour finir, on m'a reproché d'être trop technique. Mais perso, je préfère soigner ma rime devant cette pouca vanille. Barre, l'humour, tu l'aimes bas, pétage de rire. Neymar, Cavani, Mbappé, lâche Chari. Je fais plus des rimes riches, moi. Je fais des Qataris, mais je viens m'acheter Paris. Madou, premier round. Let's go, quand tu veux. Parano. Rien que de le dire, c'est fou, mais je vise l'embrouille. Explique-nous où t'as trouvé ce blast de fils d'andouille. Ton blast de nuit, toi, tu vas dérouiller, je te dis. Quand t'as trouvé, t'étais bourré, t'as pas dessoulé petit. T'es rentré au RC, on peut pas dire que t'as percé ou que tu performes depuis.
T'as 500 abonnés, tu t'appelles Parano alors que personne te suit. Quand j'ai su combien t'étais payé, j'ai juste eu envie de chialer. Puis j'étais en colère, j'avais plus envie de rapper. T'es venu te faire baiser pour moins cher que tes collègues. T'es comme une pute handicapée. Toi et tes jeux de mots de merde. Lui, il aime pas les blagues. Parano, il est droit comme un gars de la Légion. Pas de pression, pas fou, il est censé. Partout, il fait que penser. T'as l'impression qu'un vieil homme sage l'a hanté. La question, par où il est rentré? T'es gênant comme une fille sans cils. T'es fade comme un plat de viande sans sel. Moi, je pars farouchement en guerre. Toi, t'as tout le temps d'enfer. Tes bonnes rimes sont rares comme un accouchement sans sel. Ta mère, c'est tout, ton père te faisait pas d'attouchement sans elle. Biatch. Je sais que t'aimes pas qu'on parle sur ta mère. Ça te rend un peu amer, je crois. Tu dis que c'est facile de parler sur ta mère. Tu connais mieux ta mère que moi. Ta mère, je suis sûr, elle a un prénom nul. Genre Léonie. Avec Léonie, les prélims se comptent au centuple. C'est joli. Je prends du recul, c'est promis. J'ai le pénis tellement long que quand je l'encule, elle vomit. Ta mère, ta soeur, ta tante, je les prends toutes, je suis en rute. Je rentre, même pas, j'attends, direct je descends le Bermuda. J'en prends une, l'autre se cambre, je suis perdu, je permute. Ta mère, ta soeur, ta tante, le triangle des Gertrudes. Time. Time. Parano, deuxième round. Wow! C'était frais. Un vrai show à l'américaine, mais à la française. Ouais, je suis sans doute qu'un toubab jaloux. Mais Madou Gangzele, Star Trek, si tu veux, mais pour l'instant, écoute-moi bien. Tupac Jacouille. Ah oui, ah oui. Car oui, le Belge maîtrise ton langage. Et je vais le prouver en une phase, que tu comprendras. Car si je saurais à ta place, je monterais pas sur mes grands chevals. À cause que tu t'es fait sodomiser par Gandalf, il t'a prouvé être le seigneur des annales. J'exagère à peine, mais à t'entendre, toutes tes faces sont très brutes. Hein? Si je mesure. Ouais, Madou, on sait que toutes les femmes sont des... humains. Humains. Si, je te jure. Mais toi, tu dis toujours la même merde. Tu baises ma femme, ma mère, mon jardinier, ma tante, mon oncle, ma cousine éloignée, mon cousin Germain, mon géranium, même mon palmier. Faut que t'arrêtes. Tes couilles, c'est des sachets de thé. Tu baises mon chien. C'est pas fini, il a pas fini en plus. Tu baises mon chien. On ne sait plus comment t'arrêter. On a posé des pièges à loups, des commandos bien armés. Mais putain, c'est plus une queue, c'est un tourniquet. D'ailleurs, ça fait 30 secondes que je vous parle, hein. Ça fait 20 secondes qu'il vous a déjà tous niqué. Mais ça va pas, non? Tu vas dans des rondelles de toutes les couleurs. T'en es même banni de Tinder. Toi, t'as pas un tableau de chasse, non? T'as un tapis de twister. Imbécile et prétentieux. Tu clashes pour entendre des « Ah, le bâtard !» T'as un gros problème de prostate, vieux, mais range ta trompe, j'aime pas babar. Tu te connectes partout avec ta queue. C'est quoi le projet? Tellement fier d'être bleu que ta vie, c'est Avatar? Ouais. Champion du monde, ta gueule! La possession, mec, n'en parlons pas. Un dessin animé, tout pourri, script trop filou. Ce match, c'était comme ton battle contre Wojtek. Une tête de chat, ouais, Umtiti et Gros Minou. Gros Minet. Mais, bref. Je retourne en Somalie, je t'observe. Je me fous que tu sois une baraque d'air, je suis trop fort. Car à chacun de tes battles, je me dis qu'il y a un problème. C'est que ta voix va pas avec
ton corps. Et je finirai ce round par une phrase que tu kifferas vieux que tard, vu que c'est ton style. Mais je vais prouver le faire bien mieux que toi. Car ce soir, t'auras la même fin que dans Scarface. Pas de miracle. Toi, t'es du cercle des poètes Hannibal. Ma plume, un scalpel, je te bouffe vivant dans l'assiette. Hannibal. Je suis une galère pour mon adversaire, c'est un fait. Amistad. Acteur de bas étage, tu jouerais Denzel dans Training Night. Ton rap, un mauvais trip. Même pour Bradley, very bad. En une phase éclair, je t'ai fait perdre la tête. Men in Black. Et vu que t'es fier d'être bleu, il fallait que je te la mette. Breaking Bad. Madou, deuxième round, quand tu veux, let's go. Quand je te regarde, je me dis, toi, tu vas en chier avant de faire du clic. T'as moins de charisme que n'importe quel mec du premier rang dans le public. Non, pas toi. T'as tellement pas de charisme, je me dis zut, on peut à peine te voir. On aurait commencé sans toi, on aurait bien mis 5 minutes à s'en apercevoir. Parano, je suis de la frappe, t'es paraffine. J'ai envie de te casser la face à la baramine. Ta place n'est pas ici, on sent que tu baratines. T'as rien à foutre là comme le petit blanc sur la boîte de Dacatine. Y'a que les Renois qui peuvent comprendre ça. Viens avec moi, viens. Toi, t'es pas le roi de la fête. On est juste à un petit doigt que ce soit obscène. Ça fait plusieurs éditions que t'es là. On se demande toujours pourquoi, comme la petite chinoise qui squatte la scène. Attendez. Mais oui. C'est pas que t'as pas de charisme, c'est que t'es transparent. Avec ton mec, vous voulez un enfant, mais vous vous déguisez en fille, vous êtes des transparents. Apparemment, moi je fais le pitre, mais toi tu fais la bite. T'es tellement transparent que si moi je fais un disque, toi tu fais le plastique. T'es tellement transparent que si moi je fais le mime, toi tu fais la vitre. Petit qu'on stop. T'es une vitre au top. Mais le seul moyen que tu me fasses mal, faux pote, ce serait que je me cogne contre toi parce que t'es trop propre. Bon, j'espère que tu m'en veux pas pour toutes ces blagues sur la vitre. Mais j'en ai tant que j'en jette. C'est la tendance nette. Quand tu suces K5, ça fait cap d'invisibilité pour sa bite. T'es comme son ventre en fait. Tu vas... Je l'ai entendu. Tu vas nous dire que vous êtes pas pédé, mais on sait que c'est des carottes. T'es tellement pédé, la dernière fois que t'as pété, t'as lâché une capote. Toi, tu salis mes yeux. Pourtant, t'es discret. T'es tellement discret, on dirait que tu glisses sur des œufs. Tes parents aimeraient te voir plus souvent, pourtant tu vis chez eux. Chez vous, la transparence, c'est de famille et il faut pas que t'échappes. Ton père, le vitrier, et ta mère, le papier calque. Tu fais que me couper du vent. T'es un putain de pare-brise. Le genre de pare-brise qu'on casse. Et là, c'est d'art. T'es pas en place. Le même genre de pare-brise que K5 a troué. Ouais, ça, c'est sale. Tes parents chialent. Depuis, t'es dégoûté, car t'es un pare-brise avec un trou de balle de la taille d'une pièce de 2 €. Mais pour le boucher, j'ai trouvé. Carglass répare, Carglass remplace. Allez, ciao. Parano,
Troisième round, quand tu veux. Ah, c'était cool. Let's go. C'était cool. Dommage que les plus grosses réactions soient quand tu battles quelqu'un d'autre. Mais c'était cool. Indigne merde. À ta manière d'écrire, t'as l'air d'un con. Trop lent. Ça, c'est dit. Tu devais jouer dans la ligne verte. John Café, Patchon, comme le café. Sauf que tu sais pas comment ça s'écrit. Puis t'as chanté. Contra la Doom. Cool, cous. Ça te rendait pas mal ouf, pas vrai? Ça me fait penser. Donc v'là ma doux. Doux. Bouffe ta banane et moule café. T'es un cassos, c'est tout, gros. Oh, tu peux pas me dire ça. T'es un cassos, c'est tout, gros. Fier de bédaf sur scène, c'est wack, mon pas. Car t'es adulé par des gamins la tête sous l'eau qui feront flipper leurs parents le soir. Les mêmes parents qui cumulent 2 boulots pour qu'ils ne manquent de quoi que ce soit. Il y a des choses dont on ne se vante pas, donc on se met à trimer. Donc oui, appelle-moi moralisateur lambda parce que je n'ai pas que du fantasme ou de la merde à livrer, mais pour quelqu'un qui se vante venir d'en bas, t'en as déjà oublié toute la réalité. Ouais, je sais, c'est trop sérieux pour le RC. Donc, sur scène, t'as des tripes crades. Et des airs de gangsters trop vrais. Le genre de blague qui ne rit pas. De grands airs de panthère crôlée. Au moindre bif, il te démolit, man. Demande à Maras. Je ne viens pas trop près, non, je déconne. En coulisses. Non, je déconne. En coulisses, t'es une diva. Je t'ai entendu parler soins du corps et Pantene Prové. C'est vrai. T'as entendu parler soins du corps, ouais, c'est ça. Et puis tu m'emmerdes à mettre ta couleur en avant. Pour les mener en bateau, mais t'as perdu la barre. Moi, je m'en fous d'être blanc. Je l'ai pas choisi. Mais toi, mais c'est moi le Belge et c'est toi qui es le plus fier du hasard. Car oui, t'es fier d'être black. Pourquoi? Genre, t'as eu le choix. T'as coché une case? Ou truqué des lois? Non. Mais si t'étais blanc, t'aurais fait pareil, hein. T'aurais déjà pendu des nègres ou brûlé des croix. Donc, je t'atomise, pas le copie. Je comprends pas qu'on trique sur ton style tout pour le fric. Tu te prends pour Django. Triste. Ça me fascine, mais ça te va pas comme Trip. Toi, t'as déjà joué dans un film, ouais. T'es le black qui assassine Malcolm X. Et puis non, t'es pas le représentant des blacks. Demande-leur d'abord, faut qu'ils acceptent. Demande-leur d'abord, faut qu'ils acceptent. Car comme là-bas, t'es payé par un toubab. Non, elles sont pas droites, tes baskets. Mais puncha, moi, sont des balles. En une fois, je peux renverser la pièce. Ce soir, t'es JFK. Miracle, une bonne idée vient de te traverser la tête. Donc, le battle s'achève. De ma peau, on n'en donnait pas cher. Mais j'ai la maîtrise des mots, donc constatez que ce bolo, c'est léger. Il avait les jambes fragiles, en gros. Ce soir, le vrai colo, c'est belge. Time. Madou, troisième round. C'est toi tu veux. Preuve qu'à chaque fois que tu passes, les réactions s'appauvrissent. D'habitude, ils crient, ouais, quand c'est toi, ils applaudissent. C'était super. Très intelligent. Eh, tu sais que t'es belge? Mais t'es pas belge vite fait, hein? T'es belge genre chais! On est les champions! On est les champions! On est... Et on s'en bat les couilles de la possession! C'est vrai ou pas? Vous valez rien! Votre football, votre histoire, tout le monde s'en bat les reins. Vos victoires aussi rares que l'acier valérien. Les Belges, ils ont le seum. C'est pour rire, mais ça c'est rien. Les Belges, ils ont un seum à te faire rougir un Algérien. Ouais, il y en a ici en plus. Vas-y, ouais, c'est de la blague. Ils ont semé leur seum toute la semaine, c'est minable.
Ils se mettent au même niveau que la semelle, ils se remettent pas. Pour eux, c'était une semi-finale. Pour qu'un Français parte avec la coupe, il faut qu'il pose ses couilles, qu'il ait pas peur. Pour qu'un Belge parte avec la coupe, il faut qu'il court de chez le coiffeur. Elle était super bien. Magnifique. Je vais gagner ce battle. Ce qui veut dire que tu vas perdre ce battle. Tu vas perdre ce battle. Je répète, parce que les Belges, ils ont du mal avec la défaite. Quand on perd et on ferme sa gueule. Moi, je suis un griot sournois. Igo fait rideau, tes pilots bougent pas. J'ai mis l'eau au-dessus de son niveau. Mais on me glisse ce minot. Pourquoi? Tu dois avoir la gorge plus longue que celle de Thibaut Courtois. Comme tous les Belges, tu te la racontes. Tous voient sur le fond. Tu pètes tellement plus haut que ton cul, t'as le trou de balle sur le front. T'as la tête si près du ciel que tu te prends pour un saint. J'ai le sexe si près du sol que je me prends pour un nain. Tu l'as capté ou pas? T'es blanc, t'es belge, je le dis hyper fort. Tu ne tromperas pas et ça jusqu'à ce que ton heure sonne. Il y a forcément un raciste et un pédophile dans la famille et c'est peut-être même les deux en une seule personne. Mais bon, il y a quand même un truc sur lequel vous avez raison, c'est quand vous dites c'est tante et aussi nos Nantes. Mais pourquoi on refuse d'avouer que vous avez raison? C'est parce que vos mères, c'est aussi vos tantes. T'arrives. Bah oui. Fais du bruit pour les deux Fais du bruit MC. pour Madou. Eh, c'était pas un choc, wesh. Fais du bruit pour Parano. En fait, fais du bruit pour les deux, mais Madou voulait encore un 4ème round, tellement il kiffe ce soir en fait. Je vais dire quelque chose, fais voir s'il te plaît. Elle n'est pas asiatique, elle est malgache. Donc big up à Madagascar s'il vous plaît. La même chose. Et nous on va voir les putains de juges. Donc c'est Nifa pour juger le battle de Madou versus Parano. Alors clairement je vais y aller round... Enfin non, je vais pas y aller round par round d'ailleurs. Parce que j'ai trouvé qu'en fait Parano sur le... Comment on pourrait dire ça sans faire d'anglicisme, mais je vais en faire un. Sur le delivery, c'était pas ça. J'ai trouvé qu'il avait des bonnes phases, mais c'est juste la façon dont il le délivrait, c'était pas ouf. Et face à un Madou qui a plus d'expérience et qui est charismatique et qui embarque mieux le public, qui occupe mieux l'espace, c'était compliqué pour lui de revenir au fur et à mesure des rounds. Et du coup, on a eu un Madou en forme dès les 2 premiers rounds, j'ai trouvé. Par contre, le round 3, pas ouf. J'ai trouvé que c'était un petit peu bâclé, mais du coup, ça a permis à Parano de prendre un petit peu plus confiance et de pouvoir délivrer quelques phases qui étaient pas mal. Par contre, petite parenthèse quand même à Parano, je m'adresse à toi, on peut dire noir. Surtout si ça rime pas, en fait. Tu peux dire noir, le mot noir existe, black, à tout va. Je voulais vraiment pas faire de side comme ça, mais j'étais obligée de te dire que tu peux dire le mot noir. Surtout que tu peux faire aussi rimer le mot noir et charrier, tu vois. Donc voilà, c'est tout. C'était Nifa au KLM Radio, du lundi au vendredi à 21h, avec Mizzy Maisy. Salut, c'est Sam, je suis là pour juger le battle Parano contre Madou. Bah, pour moi, je l'ai donné à Madou parce que premier round, je trouvais qu'ils étaient assez égaux l'un et l'autre. Et je pense que sur moi, c'est sur le deuxième round que vraiment ça s'est jugé parce que le round de Madou sur le deuxième était vraiment en termes de prestance, il était plus à l'aise, il était au-dessus de celui de Parano. Et sur le troisième, en fait, il a géré. Moi, je pense que Madou a mieux géré son battle que Parano sur l'ensemble. Parano avait des très bonnes lines. Après, je sais que dans l'instant du moment, il y avait des lines qui étaient plus compréhensibles, qui seront plus compréhensibles sur YouTube. Mais j'ai eu l'impression qu'à un moment, il s'est un peu perdu sur ce truc de noir, black ou pas, ou je ne sais pas. En fait, j'ai pensé que c'est pas le fait du propos, hein, c'est que je pense que je l'ai senti insécure sur le truc et j'aurais même préféré qu'il le dise même crûment et avec plus de prestance. Peut-être que ça aurait pu se marquer, tu vois. Et c'est ce qui fait que, même si Madou, je l'ai connu dans des jours qui étaient vraiment nettement meilleurs, mais j'ai l'impression que là, il a vraiment géré son battle, c'est-à-dire qu'au point,
Il savait qu'il contrôlait le truc, il avait des très bonnes lines, et il a, même en termes même au niveau des punchs, il a su prendre le public à son compte, surtout dans le deuxième round. Donc voilà, hein, donc Madou. Madou pour moi, même si bonne performance de Parano. Bon bah c'est Taipan, ton gros PN, featuring un bonnet avec un pompon, parce que c'est aussi ça l'esprit de Noël, des bonnets avec des pompons. Je viens juger Madou contre Parano. Donc ben pile ça sera Madou, face ça sera Parano. Pile Madou. Ok, c'est Camnouz pour le battle Madou-Parano. Donc deux grands artistes. J'apprécie beaucoup la plume de l'un et de Parano et l'énergie de Madou, le flow qu'il a, qui colle un peu au style de rap que j'aime. Là, pour découper en 3 rounds, le premier round, je le donne à Parano. Même c'était quand même assez serré, mais je trouve Parano légèrement au-dessus. Le deuxième, je la donne à Madou. Je trouve qu'il revient fort. Et la troisième, pareil, le troisième round, je le trouve serré, mais je trouve quand même Parano légèrement au-dessus. Donc voilà, c'était un battle assez serré, assez difficile à juger. J'ai longuement réfléchi, mais voilà, je pense que Parano, pour moi, sur ce coup-ci, il est légèrement au-dessus. Et yo, Feyo, je suis là pour juger le battle Madou contre Parano. Pour commencer, je pense que c'était un battle super serré. En vrai, j'aime les deux styles, j'aime l'arrogance, j'aime la plume. Voilà. Après, peut-être que c'est moi, hein. Tombez-moi dessus, c'est pas grave. Peut-être que c'est moi. J'ai préféré vite fait Parano parce que Madou, j'ai l'impression qu'il pouvait donner encore plus. Et c'est mon jugement, il est pas biaisé, je pense pas, mais les meilleures phases de la soirée, je dirais Madou. Après, sur la constance et tout, je mettrais un petit peu Parano, mais légèrement, genre en 3-2, comme ça. C'est-à-dire, comme dit que Madou gagne, ça me choque pas, tu vois. Au contraire, il a fait un très bon battle. Parano a fait un très bon battle, mais des deux mêmes, j'ai trouvé ça tellement serré, c'est très dur de choisir. Et moi, je suis juste parti vite fait du côté de Parano, juste pour un truc, parce que j'ai trouvé que certaines rimes étaient moins prévisibles. Ça ne veut pas forcément dire qu'il y a eu plus de réactions. Après, on sait ce que c'est, voilà. Donc pour moi, légèrement Parano gagnant sur ce battle, voilà. On est là pour le résultat du battle entre Parano et Madou. C'était un battle très serré, les juges ont galéré, mais il y a un vainqueur qui a gagné 3-2. C'est Madou! T'inquiète.